How to live together after married. Cádi gorí félai baade añáráttu keéngorí óre zindigiré gorá foribó dé. Yíanor babote aññí edde óne aijja ki gorim, discussion goijjum. E video ibá bicí important video óibo, étolla bóli hár uggúa báiye cúruttu loiyóre akér foijjonto saibólla kucíc goijjón. Óne uggúa zodi óre cádi gorí félai dé manúic óileyo saiyón hámaka, ar cádi no goré dé óileyo óneyo saiyón. Kiyólla bóli hoilé ónottú e hotá iín ehón fúniyóre kafi moza aibó. Ar yá baade monttu zaiyóre bicí hazot aibó dé hotá. Étolla bóli please ze zeddúr fare eddúr time nelaiyóre video ibáre cúruttu loiyóre akér foijjonto saibólla kucíc goríba. Assalamu alaikum. Añár uggúa báiye comment goijjíl, e comment gán goijjíl dé óile aññí uggúa video banailam, "What is the right age for married?" en hoiyóre. Sóiyi umor honnán cádi goríbolla, en hoiyóre uggúa video banailam. E video ibár tole báiye comment gán goijjíl. Comment gán goijjíl bicí furan óiye, 1 mac 2 mac ói giyói. E time ot añáttu kessú free time no tákonor zoriya ki gorí no fari, video ibá banai no fari. Ar e sual gán añálla bóli óre juab don gán bicí muckil accíl, kothin accíl. Kiyólla en hoilé ze maincóttu experience no táke, e maincóttu endilla sual inor juab don gán hoctho. Kintu añáttu experience no táleyo, aññí ar hodún experience asé dé maincór zindigittú kessú foriyóre, buzí sintiyóre, onorá aijja endilla sóuan hotá hoiyúm, ze sóuan hotá iíne onoré kafi modot goríbo, one biyá gorí félaiye dé óile mottor onolla bóli hotá iín bicí important. Étolla bóli abar request, hár uggúa báiye video ibáre cúruttu loiyóre akér foijjonto saibólla kucíc goríban. Ar one zodi channel ot noya asé dé óile channel ibáre subscribe gorí diban, ar e video ibáre uggúa like, comment, share gorí diban. Ar bilkul no foóraiban, onottú next topic ot mare, next video mare kiyór óre video laibo diyan, oboicco comment box ot mare zanaiyóre zaiban. E sóuan hotá iín no hoibar agottú onoráttu e kessú hotá iínoré ki gorí raká foribó, monot raká foribó, ar iínoré follow goríbolla kucíc goríban. Number 1 ot mare óilde nizor guccáre control goríban. Kiyólla en hoilé onorá ekkán noya zindigi cúru goríbolla zoódde. E guccá control gorá ziyán asé yían asán no, kintu one soódde óile onorá dinizone control gorí faribá. Kiyólla onottú guccá tákibo, onottú guccá tákibo. Étolla bóli zai zeddúr fari eddúr nizor guccáre control goríbolla kucíc goríyum. Number 2 ot mare óilde ekzonore ekzonore respect goríyum, izzot goríyum. Kiyólla izzot mani yián no dé ki sir, sir, sir en hoó foribó dé no, hotá hoibar cómot ekká gorí respectfully hotá hoibolla kucíc goríyum. Number 3 ot mare óilde ekzonore ekzone bórosa goríyum. Onorá ekkán ekkán górottú alok alok zagattú aiyóre ek duwá manúic ki goríbolla cúru goríyottu soódde, milibólla soódde. Ei yíanor mare bórosa hoó de yían bicí zoruri. Maincé hoó de no ni, piyaror dusra nam óilde bóle bórosa. Étolla bóli ekzonore ekzonottú ki gorí fara foribó, añáráttu bórosa gorí fara foribó. Ar number 4 ot mare óilde facikka hotá ziín asé iínoré no hoiyúm añára. Facani goríyum ekzon loiyóre ekzon. Facikka hoó de hotá iínottú kiyó bodda bodda hoijja fozzato iínottú nizor górgan báñgi zagói. Étolla bóli ze zeddúr fari eddúr facikka hotá iínottú basibólla kucíc goríyum. Ar number 5 ot mare óilde zeddúr fari eddúr nomásor pabondi goríbolla kucíc goríyum. Number 1 ot mare óilde consider the timing. Yíanor mani óilde time oré bisar gorón. Example, one uggúa malafua, one onor górot tákite gúmottú 9 baze, 10 baze uçíta. Kintu ehón one ze górot mare aiccó, e górot mare gúmottú 1:15 baze uçé dé binna sóre. Yáki 4 baze, 4 baze, e yíanoré ki gorá foribó, onottú nizoré nize change goríyoré timing yíanoré ki gorá foribó, laga foribó, one ze górot aiccó, e góror timing. Endilla example, one uggúa morotfua. One morotfua óiye dé hétolla bóli, one fottí din ki zo, ofisot zo. Ofisot zo de 9 baze, fottí din 9 baze zo. E 9 baze zaibar agottú one ekkán ziyán nasta goró. E nasta yían táite táite let ó nal, yátoba táite táite let há foré, táite táite hára há foré. E endilla timing yíanor mare onoráttu ki gorá foribó, understanding gorá foribó. Ar endilla one fottí din ofisottú aiyé de 3 baze, 4 baze. Te endilla fottí din ek time mare aiyó, ze hono time mare. Kintu táite táite let aiyó, táite táite hára aiyó goi. Yíanor mare one aiyé mottor uggúa hána háile hoó, yátoba nasta háile hoó. Yían zodi no fo dé óile, yátoba let ói giyé dé óile nal goittí, e yíanor mare onoráttu ki gorá foribó, understanding gorá foribó. Yíanoré hoó de time oré bisar gorón. Zodi yíanoré zodi one follow gorí faijjó dé óile, onor górot mare ziyán hoijja fozzato, yíanottú basibó. Ar yíanor fúañti fúañti arekkán hotá hoói zaiyum de, one uggúa zodi malafua dé óile e hotáganoré hámica monot rakíba yá. Onorár zibá husband asé, husband zodi honódin zodi óre hamottú aiccé dé óile, e time ot onorá honó ekkán gorom hotá ítararé ki no goríba, no hoibólla kucíc goríba. Number 2 mare óilde, get ready to learn new thing about your spouse. Spouse or mani óilde husband wife ore hoó de, ódode same word, ibá uggúa noya mikká word de. Endilla añáráttu hámica ki ói táka foribó, ready ói táka foribó. Onor partner ottu noya noya cis ókkol cíkibálla bóli óre, noya noya thinking ókkol cíkibálla. Example, onor wife ottu kofi bicí fosón, kintu onottú kofi fosón no. Abar onottú ciya bicí fosón, kintu onor waifottú ciya bicí fosón no. Endilla et cetera cis ókkolor mazé onoráttu ki óibo? Noya noya, noya noya cis ókkol cíkiba. Etólla bóliyoré hámica añáráttu ki ói táka foribó? Redi ói táka foribó. Age accíla de óile one ekzonniya, kintu ehón ki ói giyói? Duizon ói giyói. E one ehón onor moncá motin soli no faribá, onoráttu dini zonor noya noya cis ókkol ínoré eksep gorí fara foribó. Yíanoré hoó de rista. Nombor 3 mazé óilde talk money, thiañroré hotá hoón. Example, one yar age accíla de óilde ezzon háliga. E thaim mazé one fuana mas, gusso, za mone hoó taá di hái felaiyó. Kintu ehón onottú ki óibo? Onor bibiye hoibó de yían folo gorá foribó. Onottú, one zodi uggúa mala fo de óile, onor cóore ziyán hoibó, onottú yíanoré ki gorá foribó? Folo gorá foribó. Zendilla niki óre, one thiañ honó ekkán zagattú ainno, one hísab kitab hín zodi onor bibiré gosá diyó de óile, mani trust goríyoré, borosa goríyoré, onottú yó one uggúa mala fo de hálla bóli, onottú yíanoré ekkán amanot diyé de cisor dóilla goríyoré ki gorí raká foribó? Sómali raká foribó. Endilla onoré onor bibiye hoibó, añáttu yián lager, mas lager, gusso lager, yátoba hoor lager, yátoba ze honó cis lager hoibó, onottú yíanoré aní di fara foribó. Ar one zodi honó ham no goró de óile onoré ham goríballa hoibó, kiyólla hoibó, endilla goríyoré dhác gorí háilla binná fua uggúa óibo, íbaré keéngorí sómali meikká dhikká, mani endilla et cetera hotá ókkol hoibó yá. Onottú ínoré ki gorá fara foribó? Kontrol goríyoré yíanoré bisar gorí fara foribó. Nombor 4 mazé óilde divide responsibility. Añáráttu nizor zimmadari ókkoloré bák gorí gorí loó foribó. One uggúa mala fua de óile zendilla niki óre onor cóor ofisot za. Ofisot zaibar agottú hána fina, hoor suwar ínoré nal gorí diyoré onottú ofisot nela di fara foribó. Yían onor zimmadari yá. Ar endilla ei onor wife, one uggúa zodi morot fua de óile onor wife hoó de ki aijja góror mazé salok nái, mas nái, endilla nái, endilla nái, ín ana foribó. Yían hoilé onottú yían aní diya foribó. Endilla gorí responsibility bák gorí gorí zimmadariré uthá foribó mocorar sáte. Ar endilla example arekkán, one yó job goró, onor wife ó job goré. Dini zone miliyoré ki goró, onora job goró. E job goró de yíanor mazé ezzone hoó de añár ín zoma rakíyum, ar ezzone hoó de añár ín ki goríyum, sef, góror hamor mazé estemal goríyum, en hoiyé. E yíanoré nizor zimmadari buzíyoré endilla cis ínoré dini zonottú mocara goríyoré ki gorá foribó? Bák bák goríyoré loó foribó zimmadari ínoré. Nombor 5 mazé óilde communicate openly. Hotábattára añáráttu open mind loiyóre hoó foribó. Kúllum kala goríyoré hotá hoibólla kucíc goríban ezzon loiyóre ezzon. Ze honó problem aibó aiyók, ze honó kucír hóbor aibó aiyók. Dini zonottú milamici goríyoré open mind hotá hoó foribó. Dilor mazé ekkán rakíyoré, dhemagot ekkán rakíyoré ki no goríban, hotáre no hoibán. Te zendilla open mind loi hotá hoibá, endilla onorár rista yó bála óibo, onorár zindigi yó bála óibo. Nombor 6 mazé óilde schedule date night. Yíanor mani onora bekkúne zano, añáttu hoitó corom lager, zendilla raitor ekkán duty asé onor, ei yíanoré date mozin onor ki goríban, onor icca mozin yían one becók hoi faro, zendilla gorí faro, endilla gorí ore ki goríban, manage goríbolla kucíc goríban. Aijjar video óilde eddur. Aijjar video mazé zin sówan hotá hoiyé onoráre, sirif eçe example zin di ín bóri no, endilla ín loiyóre thu goró de endilla aró boóut et cetera hotá ókkol asé. E ín bekkúnor mazé e hotá ínoré estemal goríbolla kucíc goríban. One zodi e hotá ínoré follow gorí faijjó de hoilé, I hope onor zindigi kafi cúndor solibo bóli añí acá gorír. Kintu añár experience nái, añár experience no tákleyo ar ezzonor experience asé de hotáre onoráre ki goijjí de, share goijjí de. Kucíc gorí saiban, ín mozin follow goríbolla bóli ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.